Desa Adat Sibang Gede, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung, menggelar upacara Resigana, melaspas lan mendem pedagingan sebagai awal rangkaian karya piodalan mapadudusan agung menawa ratna madasar caru labuh gentuh Ngusaba Desa lan Ngusaba Nini Desa Adat Sibang Gede tahun 2026. Bendesa Desa Adat Sibang Gede I Nyoman Suryanta didampingi Ketua Panitia I Ketut Darma mengatakan bahwa upacara yang dilaksanakan saat ini merupakan tahapan awal dari seluruh rangkaian yadnya yang akan berlangsung di Desa Adat Sibang Gede. Menurut Nyoman Suryanta, salah satu bagian penting dalam rangkaian tersebut adalah upacara mendem pedagingan yang memiliki makna mendalam dalam ajaran Hindu di Bali. Secara etimologis, kata mendem berarti menaruh atau menanam, sedangkan pedagingan berasal dari kata daging yang berarti isi. Dengan demikian, mendem pedagingan merupakan ritual sakral untuk memfungsikan dan menghidupkan nilai spiritual sebuah bangunan suci. Upacara ini dilaksanakan dengan menanam berbagai sarana suci pada bagian dasar atau pondasi bangunan yang baru selesai dibangun maupun dipugar. Tujuannya untuk memberikan jiwa atau kehidupan pada bangunan suci tersebut, sehingga memiliki kesucian dan mampu memancarkan vibrasi positif atau taksu. Lebih lanjut, Nyoman Suryanta menjelaskan bahwa dalam konsep Hindu, sarana suci yang ditanam dalam upacara mendem pedagingan berfungsi sebagai peruwaki atau pemberi jiwa bagi bangunan suci. Selain itu, upacara ini juga bertujuan menjadikan bangunan tersebut sebagai sthana dewa, yakni tempat bersthananya manifestasi Ida Sang Hyang Widhi Wasa yang dipuja pada pelinggih tersebut. Inggian pedagingan lan prosesi acara ri tepeng mangkin inggian punika pastikannyane malih titiang matur nika titenin sang yajamana ngantos disampunin panumaya wenten menawiya sane manadi daging kawentenan titiang ngawe dasar pedaging punika, inggian punika silih sinunggilnyane pis bolong asli sane kawetuang olih kraman titiang sawilang KK niki medalang 28 kepeng uang bolong asli Bali. Inggih, pelinggih sane kapendem pedagingan, inggian punika pelinggih sajebag kawentenan titiang madue pelinggih jajar kemiri ring Pura Desa muang pusah silih sinunggilnyane gedong desa, gedong pusah nglantur ring piasan, papelik, nglantur ring Beraban, nglantur ring Bale Agung, nglantur ring Candi Kurung, nglantur ring Candi Bentar, nglantur ring taler ring Melanting sane kaduenan olih Desa Adat Sibang Gede puniki. Pelaksanaan upacara ini turut dihadiri berbagai unsur pemerintahan dan lembaga adat, serta ikut dalam prosesi mendem pedagingan, di antaranya Wakil Bupati Badung, Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Majelis Desa Adat atau MDA Kabupaten Badung, PHDI Kabupaten Badung, Camat, beserta unsur Tripika Kecamatan, desa-desa pendamping, jajaran dinas terkait, serta para bendesa adat, termasuk Bendesa Adat Darmasaba dan Bendesa Adat Sibang Kaja. Dalam kesempatan tersebut, Wakil Bupati Badung juga menyerahkan bantuan dana sebesar 1,5 miliar rupiah kepada Desa Adat Sibang Gede sebagai bentuk dukungan terhadap pelaksanaan karya adat dan keagamaan. Nyoman Suryanta berharap seluruh rangkaian karya Ngusaba Desa lan Ngusaba Nini Desa Adat Sibang Gede tahun 2026 dapat berjalan lancar dan memberikan kesejahteraan bagi masyarakat. Semoga melalui pelaksanaan karya ini, seluruh krama Desa Adat Sibang Gede senantiasa diberikan kecukupan sandang, pangan, dan juga papan, serta mampu menjaga keharmonisan hubungan dengan alam sesuai nilai-nilai kearifan lokal dan ajaran Hindu. Hendra dan Angkat Wirawan, Bali TV.